qab nyob zoo rau yav tsaus ntuj nawb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no yuav coj peb tuaj mus saib peb Hmoob li ntiag tug txhia laj txhia xwm quav txob na. Peb muaj quav txob na, nej leej twg xav noj los tuaj pab peb yuav tau na. Quav txob ne no, quav txob ntau ntau na, quav txob. Qhov no, pas no puag tod, pas no puag tom no los yog tib si na. Hnub no peb muaj quav txob na, muaj quav txob rau nej, sim leej twg xav noj los tau na. Sab no yog taum na, no yog zaub nyuj na, zaub nyuj. Nej leej twg nyiam rau sab peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus li no los kuj noog tau na, peb ua ntau ntau kawg na. Rau sab no yog cov taum na, taum rau nreeg, taum ntev na, cov ntau tas zog na, ntau kawg na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, cov ntau ntau kawg na, no tag nrho no, puav leej yog taum ntev du lug na. Tab tom ua tso paj zom zaws na, tab tom nce ntog nreeg zom zaws deb deb na, puag nram ib ntsug muag plab ntawd puag nram na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, twg ho nej nyob hauv nroog lawm ho xav noj khoom thaj mab xaj, ho xav tias noj khoom thaj mab xaj los kuj xaa tau na, tab tom zoo. Cov no yog pob kws na, yog pob kws los muaj thiab na, cog pob kws thiab taum ntau ntau kawg li na. Taum los ntau ntau tas zog, txhia laj txhia xwm ntau yam na, taub ntoo, tej niag taub ntoo taum lauj, zaub ntsis taub lauj, zaub xwb kuab lauj, txhia laj txhia xwm ib puas tsav yam na. Ntau tas zog na. Pob kws no twb zoo ntais lawm na, pob kws no twb loj loj, tshuav qhov yuav zoo ntais xwb, tsis yog zoo ntais lawm, loj lawm. Pob kws twb zoo nkauj lawm na, twb pib tuag nplooj lawm zog. Pob kws twb pib tuag nplooj, cov no tseem cog. Cov no zaub xwb kuab na, xwb kuab hlav dawb vog. Tsaus ntuj ne, tsaus ntuj tos no zaub xwb kuab hlav dawb vog lawm xwb na. Zaub xwb kuab hlav dawb vog xwb na. Coj peb pais saib ob peb yam, qhov no yog cov taum na, cov no twb txi txi lawm na, cov no twb de dej muag lawm na, cov no twb de dej muag thiab twb txi txi na, cov no twb txi txi lawm, ntau ib yam nkaus na, ntau ib yam nkaus, txi na, ntau tshaj plaws li na. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg leej twg muaj tab laj xav cov naij los tau tib si na, peb cov taum ntau kawg na, peb muaj taum, cov taum ntev ntev li cov no na. Taum ntev kawg na, ntev tshaj plaws li na. Deb puag nrad na. Ntau na, liaj teb dav kawg, taum loj taum ntau khuam na. Sab tom no yog pob kws na, sab tom no, sab tom no pob kws zoo kawg os. Muaj qee qhov zoo, tej qhov qee tsis zoo na, tej qhov pob cob cob pob tas zog na. Tab sis los rau thaj tsam no, koog pem no ntsuab xiab xwb na, koog pem no zoo kawg, koog pem no zoo tas zog. Koj no pob kws cov no ces taum li taum no puag nrag puag tod na, puag tom qhov ib nyuag ploj lug puag tod na, taum ntev ntev ne. Muaj taum ntev ntev taum ntau na, taum na, twb txi txiv na. Rau peb pais saib cov vaj taum no sab nraum no raws li no. Peb mam mus saib li no seb zoo li cas na. Tshav ntuj ci ci thiab, tsis paub xyov cov niam cov txiv cov phooj cov ywg leej twg puas pom li na. Ntev kawg na, taum twb txi ntev ntev na. Leej twg muaj tab laj, tab laj fawm na, es xav xaj peb los tau na, peb muaj xaj xa rau nej na. Muaj xaj xa rau nej lawm, cov taum ntev, cov no ces tab tom tawg paj zog txi zog na, cov no ntau kawg kiag na. Taug kev los deb mus no tseem tshuav no puag nrad na, ib kab deb, ib kab deb no puag nrad na. Sab tom no yog pob kws na, sab tom no cov ob peb yam tas zog na. Ntau yam na hnub no. Nyob rau hauv nroog lawm, noj zaub, paj zaub kav dawb ntau xuaj laim xwb ces rov qab los nyob rau tom tej ib nyuag nrug dev nroog zog no ces tau noj cov zaub yus cog no na. No ces yus cog muag thiab cog noj thiab na. Cog muag cog noj thiab ntau lawm. Puag tau lawm, puag tau, puag tau los, puag tau los. Tab tom tawg paj zog txi zog na. Cov niam cov txiv lawm, cov phooj cov ywg txhua tus na, leej twg xav noj los kuj hais tau na, tab tom txi heev heev na. Tab sis kab coob kawg kiag li thiab, kab plev plev thiab, cov tawm tsis tshua zoo nkauj tab sis yeej zoo nkauj kawg, lawv twb xaj xaj thiab. Tab tom zoo zoo dev no na, tab tom mos mos ntxim qab, mos mos ntxim qab. Teb kawg ces kawg rau nram no. No puag tom, qhov no puag tom, no puag tom tsob tsawb tod, rau tom tsob maj muab tod, nti no puag pem. Rau qhov no ces yog cog taum du lug, los sab tom no yog cog pob kws. Cog pob kws fab fab tas zog li thiab no. Cog pob kws na, tej no yog cog pob kws. Cog pob kws na. Tej no yog ntsis qos ntoo na. Nyob hauv Vias no ces yog tias yus lam mus de lawv tej ntsis qos ntoo ces tsis tau li thiab na. Nyob rau hauv Vias no, koj lam mus de lawv tej ntsis qos ntoo lawv tseem txhom tau yus, lawv tseem cem yus tshaj. Yus cog yus noj yus na, ntsis qos ntoo na. Ntsis qos ntoo muaj thiab na. No yus cog yus noj yus na, ntsis qos ntoo. Nqis ntsis qos ntoo ces tuaj de no. Tej no ces yog yus cog yog yus li na. Nram no ces yog cov peb cog peb coj los noj txhua tus sab nraum no. Ho cov pas tag kuv thaij thaij ntawd ces yog cov peb cog xa rau tab laj. Peb cog xa rau tab laj no pob kws thiab ntsis xwb kuab na, ntau yam na. Xwb kuab los muaj, qhov txob los muaj thiab na. Nram no deb, no yog ze ze ntug Nab Nkeeg na, nyob kiag ntawm ntug Nab Nkeeg na. Ces cov niam txiv Nplog sawv daws lawv yeej nrhiav ntses noj hauv tus niam dej no thiab, nyob rau hauv tus niam dej ces lawv nyob no. Tom no ces yeej yog tag nrho no puag pem na, puag teb pob kws lauj, teb ntsis xwb kuab lauj na, ntau yam na. Puag pem lauj na, puag pem ob tsob mos phob puag pem los na, dav kawg kiag li na. Puag pem ob tsob mos phob pem los, puag nram no ces yeej dav kawg kiag li na. Npaj siab yog tias cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, txhua leej txhua tus nyob rau hauv no na, yog tias leej twg ho nyiam muaj tab laj nyob rau hauv Vias no, xav order coj pes xyaw fawm noj los tau, xav coj mus muag los tau, sau ntawv tuaj rau peb, peb muaj xa rau nej na. Ntau tshaj plaws na. Thiab na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na, mam li coj peb pais saib rau lwm qhov dua. Es zoo siab sawv daws na, zoo siab sawv daws tuaj pab pab txhawb nqa peb na.